За, удаадахи хабаадагша Балданова Амарсана Алдаровна, Джидинский район, Верхне-Ичи-Туйская средняя общеобразовательная школа. Минии дагасхай тиимэ үндэр хүн бэшэ юм. Иимэ росттой хүниие метр с кепкой, да ещё в прыжке гэдэг. Хүнэй ехэ гордыч хүн бэшэ хадаа, би тиигэжэ һанадагби. Короче, Гитлер в юбке! Юу хэжэ байдаг бэ даа нагасхай гасаа? Дуратай минии нагасхай. Бидэнэй үнгэрсэн зун айлшалжа ошооб. Зря ошооб гэжэ мүнөө болотор өөрыгөө хараадагби. Нагасхайм 15 цепочкатай, тэрэнээгээр намаар харюулха гэжэ намайгаа няала шаал абаашаһан байна даа. Потом до меня дошло. Одсон оройгонь бууза юумээр ехээр хүндэлөө даа. Үглөө гүрэн тэжээһэнэйм абараг могоймни сүнсын зээлтэр бархиран сэргээгээ даа. Амарсана, бос! Хэн шамайе шүлэг дуусалжа компьютернаас гэжэ хэлээб? Главное, даанын компиие өөрөө включалжа үгөө юм. Мүнөө нам дээрэ хашхаржа байна. Никакой логики. Ошо, цепочкануудыем харюул. Би гэртээ хони харюулхам багтааш, город ерээд, хоёр холотой цепочка захяад һуухам байнаб. Үглөөгүүр 6 часта эдихэ байха гэжэ һанаад, корабль дээрэ нар гоёор шаража байна. Би нэгэ сүүдэл олоод, хоёр холотой паразитнуудынь харюулхаяа һуугааб. Һуугаа, һуугаа, гэнтэ мэдэһэнэйгээ гоё зүүд хаража байһанайм капюшонтой могой муухайгаар бархиран сэргээгээл даа. Би сэрэл, ничего понять не могу. Хаанахиб би, юу болжо байгааб? Потом резко һанашооб. Город хүмнайб, цепочка харюулжа һуугаа хүмнайб гэжэ даа. Нагасхайм капюшонтой могойгоо соо минии резко Джидинского волкодавшань адлихан болошоо даа. Би хаанаһаа мэдэхэм би, что Барс гээд Аграда главный бухгалтер юм. Бүри бултын цепочкануудынь тоолошоол даа. Ай-яа. Алуулан гээл бидэнэй гэр руугаа сэлгэн гараа һэн. Тэрэ үдэртөө дахин каникула. Ондоо тээшээ амархай, дуугархайшье болоо. Өөрын эжы абаһаа үлөөхэнгүй гэжэ бидэнэй ойлгоо. Нагасхайда үнгэрхэн багшанар эжэл моська нохойшон бэеэ үгөөл юм байна даа. Тэрэ үгы бол, ай-яа, айдаһан хүршэнэй. Балданова.